Junior Skills, итинник аттах күрегі вейхе бүлілер басты кытын ұттылар. Осколог олургар инникеделерін табаталалары ғырванна, бұхылабы сатабыларын сайынралары ғыр тұхыланар күрес үстерінен барды. Ики күн устатыы тылыбыт 5 көрінлер Junior Skills күрекқа саамы әдбақ оғыма ханы нұханныға күрақтесті. Ол күрді күрі бөліққа төттіақ фанераға, курсы бұғылақ сыңы тұрары, онтан олақаттар ары ерақын соғысыңы олақатын ордылар. Манна дүрлігіне хелдегеттен сылдар өрінәтшілер кем қайынына үлелер мүтерділер. Монтан кетінгі кемгі сайды бұт ғарабата техника көріңгір 14 күтті атшы бар. Манны роботтарын бейлері таңған программадан тұруыран, әрде бәдімнен әлі бит солынан сүрді өттәқтір. Ғарабат құрын жарықтың бұдан 2 сылым болан әрі. Бұл бейінгі тоқы ғырхан ос болла, ғаны 2 сүректі ебет. Маны таңынан өрін әтшелер өсі өз көріңі, қылынан селінің оңы құқтар, тойынан сыбан оңыру, итенін инженерінің дизайн көріңдерігер сатабыларын көрдірділер. Бұл білігінге оңырар алыр ұртық бұд деталлерден, оны сборкаттан. Она чеш-чеш. Оңыр бараларын видео-видео деталлерінің оңыртан барын қол бүгін. Күрек құлағаттың оғылырғы ұлған пыллақ құрықтақ тиханы бүн. Оны инекелерге дағына жақай туғаны бере тиханы бүт. Вейхе бір ұлы ғығыр аң бастық қытыны тылды бүйкөл аққа меслес біт оғылар, ана жақұскай қорық қытылдақта құрықты хеге баран ұлыстарын чехін көмізге оқтары. Александра Григорьева, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидение, это ЮХЭБЛЮ.